Hello, dada. Prothome nokké amin dém lusupotopéna. Ngokké édé ukumé ma dega ngo amin mane Pankaj Doley, Pankaj. Pankaj Doley. No supak je édé social media do Boruko ako Bidyut Basumatary émna gutei viral adung Mising dém, ngolukké jitu jatituk loi bí agat anise no okkom na loi no rombo ya. Mane okkona mane jitu mane video clip dém pa mane ngo apini dong mane. Silo ngo mane pato kintu mane viral mane dilok ki ilu ma kintu silo rokom pato na mane Facebook do na. Mane video re jitu mane nolu jitu mane tani TMPK, MMK, jot sil ma, jot mane dolong gotong ngoluk mane tani done mane érém mane video mane parok mane share gílang kam na maru mane ngo. No Assam sorkaror pora ba ainor paror pora okkom na moyang bebostha ki koribo lage CM sir ba ngolukké education minister, ki koi, Doctor Ranoj Pegu aru ngolukké Jonai MLA Bhuban Pegu sir bulukké no ki bebostha grohon koribo lage émna no moyang. Mane sir buluk etai ngo mane অনুৰোধ কৰিছো mane jot mane tani Nagalandতে আছে নে বা ক'তবা বেংগলৰতে আছে বা ক'তবা ইটানগৰতে আছে মানে বস্তু অতি সোনকালে তাক মানে ধৰি মানে জেলত মানে ভৰাই থৈ দিব লাগে মানে, এইটোৱে মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো sir buluk.